eu fare, será que marcam? Nun mi havas la feliĉon ke Giulio estrarano kaj ĝenerala sekretario de Tejo estas ĉi tie kaj ŝi kune kun Ferrier ankaŭ prezentos al ni agadon de Teamo, agadon de Tejo. Do ne per mia tempo kaj bonan prezentadon. Yes, dankon. Do saluton, mi tre ĝojas esti ĉi tie hodiaŭ kaj antaŭ kelkaj monatoj mi scias ke okazos malferma tago kaj mi ricevis propono de Veronika ĉeesti ĉi tie hodiaŭ kaj ankaŭ mi pensas ke estas bona ŝanco por prezenti tejon el la malferma tago, ĉar ni bezonas pli junaj vizaĝoj ĉi tie. Kaj une mi ŝatus demandi ke ĉu vi jam tagmanĝis? Ĉu vi jam? Ĉu vi jam? Ne mi. Se mi ĝojas ke vi estis ĉi tie hodiaŭ kaj por aŭskulti pri agado de Tejo, mi kore dankas vin. Admission is left. Yes, kaj mi ŝatus prezenti al vi la novaĵoj lastempe kaj nuntempe de Tejo. Kaj kio estas nova? Do la plej elstara, verŝajne la plej elstara kaj la plej rimarkinda evento lastempe estas la okazigo de IOKO en Afriko. Kaj la... Yes. Kaj la sepdektria IOKO estis okazigita en Aneo, Togolando, en Afriko. Kaj tio estas la unua foje ke IOKO estis okazigita en Afriko. Jam okazis en Azio, Eŭropo, kompreneble, en Ameriko. Sed tio estas la unua foje IOKO en Afriko. Kaj tio estas la partoprenis en la IOKO estas 110 homoj el 27 landoj el 4 kontinentoj. Tio la nombro estas ne tiom multa, sed tamen tio estas la plej granda sukceso de junuloj en la septembre, ke ni sukcesis okazigi IOKO. Kaj ankaŭ dum komitata kunsido en IOKO ni elektis la novan estraron de Tejo, kaj inkluzive de sep homoj de Azio, de Eŭropo, de Ameriko. Kaj tie vi povas rekoni min krom la lunŝildo, estas mi ekzakte kun sama vestaĵo. Jes, tio estas la sep novaj estraranoj de Tejo. Kiu estas la prezidanto? Ah, jes, dankon pro vi demando. Estas Enrik, en la foto ĉi tie estas Enrik prezidanto. Ni havas du vicprezidantoj, estas Francesco kaj Constanze. Ni havas kasisto, estas feliĉa ankaŭ en Vjetnamio. Ni havas estrano pri informado, estas Donibe en Ameriko. Ni havas Charlotte el Germanio kaj mi estas ĉi tie, mi estas ĉense de Tejo. Kaj ankaŭ lastatempe ni la estraro okazis la estraro kunsido en Roterdamo, kaj unu monato antaŭe ĉi tie okazis la kunsido de la estraro de Tejo, kaj ni diskutis multaj aferoj pri la strategio de plano, vojplano, financo, volontula mastrumado, diversaj temoj en la movado. Kaj tiuj gravaj dokumentoj estas verkitaj de la ĉefe la prezidanto, ankaŭ ni multe kunlaboras kune por veki ĝin kaj proponi en la komitato de Tejo. Sekvante estas Tejoano ekster Esperantujo. Vi bone scias, ke ni loĝas, ni agadas en la Esperantujo, sed ankaŭ Tejo pensas, ke indas sendi homoj novaj vizaĝoj, junaj vizaĝoj al la internacia evento ekster Esperantujo. Jes, kaj Rakun estas unu el la junuloj kiu estis sendita al Parizo por ĉesi la ĝenerala konferenco en Parizo de UNESCO. Supozas estas ĉi tie. Jes, kaj ankaŭ estas trejnado en Bruselo pri
plenumado. Ne havas tutmonda festivalo de junulara kaj studentaro en Soĉi, Rusio, kaj ĉeestis Kirin. Que ankaŭ ni sendis volontulon al Ĝenevo en Svislando pri unaj utilaj ŝancoj por ni trovi ŝancoj por kunlabori, por trovi ideoj, plibonigi la movadon, kaj ankaŭ prezenti Esperanton, trovi ŝancoj, kiel vi jam aŭskultis pri prelego de Raul. Ni havas multaj ŝancoj por kunlabori, por proponi Esperanton en UNESCO. Estas tre gravaj, tre valoraj ŝancoj por ni. Yes, this is Baku. Yes. Kaj tio estas onga serĉento volontulino de Teo, ke ŝi ege interesiĝas en care, kaj ŝi multe volas aktivi en la movado de Teo. Ŝi interesiĝas en lingvo, ŝi multe ŝi havas grandan emon lerni lingvon, kvankam ŝi ankaŭ bone parolas, sed ŝi ege ŝatas Esperanton kaj volas partopreni en diversaj eventoj kaj doni al Teo ŝancoj por kunlabori kun aliaj organizoj en Eŭropo aŭ eĉ ekster Eŭropo. Sekvante estas la lanĉo de Ekvivula Akademio. Mi ŝatus prezenti iomete pri tio, se poste Feria povas pli detale prezentendi pri la akademio. Tio estas la repaĉo de Teo kaj ĝi ĵus estis lanĉita julio de 2017. E tie vi povas trovi amase da materialoj pri trenado, treniĝo, pri projektoj kaj junaj homoj, kiuj povas libere uzi ilin por treniĝo kaj ankaŭ treni aliaj homoj laŭ via bontrovo. Kiu celas ankaŭ apligon junuloj, kiuj volas havi pli da scioj, pli da retoj por aktivi, por agadi en la movado. Sekvante estas finiĝo de la projekto UIC. Ĝi celas an ekstera komunikado ankaŭ por antaŭenigi la aktiveco de kunlaboro de junuloj. Kaj ĝi komenciĝas lastjare en decembro kaj ĵus finiĝis decembre de 2017. Kaj la lasta evento okazis en Pollando, kie ĉeestis la prezidanto de Teo kaj tie ni prezentis la rezultoj de la projekto, kaj ankaŭ unu el la rezultoj estas la materialoj, kiu ankaŭ enhavos estos inkluzivata en la retejo Akademio de Teo. Kaj se vi vizitas la retejon, mi pensas ke vi miras pri la amase da materialoj, kiu homoj povas mem uzi, libere uzi. Jes, kaj kio venontas? Tre baldaŭ okazos la naŭa junulara Esperanto-semajno en Pollando, kaj tie ni planas okazigi la komitatan kunsidon. Tie ni proponas dokumentojn, tre grava dokumento de Teo, kiu ni jam diskutis dum la Esperanto-kunsido, kaj ankaŭ pluraj kunsidoj, trejnado, tagoj da Erasmus+ projektoj. Tio estas alia loko. Poste vi povas aŭskulti prelego pri alioko projekto de Feria. Ankaŭ estas genra egaleco kaj instruista projekto. Mi estas respondeculo de Teo pri instruista projekto, kaj la projekto celas estas multaj homoj, junaj esperantistoj, kiuj ege volas instrui Esperanton kaj volas vidi grupoj kiu volas lei la lingvon, tamen mancas al ili spertoj, materialoj kaj lertoj por okazigi kursoj aŭ grupoj. Do tiu projekto donos al ili ŝancon por esti trejnitaj, kaj tie ni povas doni al junaj homoj scioj, kien oni povas fariĝi instruistoj aŭ gvidantoj en la kurso de Esperanto. Kaj nun estas temas pri alia projekto, estas Afrika-Eŭropa junulara kapabligo, kaj ĝi estas tre grava projekto, kiu Teo sukcesis peti subvencion de Eŭropa Unio. Kaj nun mi ŝatus prezenti al vi Feria Teo volontulino, kiu dekomence multe laboras en la projekto, por ke vi havu pli klaran vidon
Do, mi estas Ferial, volontulo de Teo, kai kiam do yo diris, mi helpis kai sekvis la projekto Ayoko, kiu fakte estas projekto, kiu do la projekto estas kun ok diversaj landoj, do estas Slovakio, estas Pollando, estas Italujo kaj Nederlando, estas en Europeo, sed ankaŭ en Afriko estas Benino, Togolando, estas Burundo kaj ankaŭ mi forgesis unu kiu estas Togolando. Do ne gravas. Do la projekto estas farita de Teo kun kvar renkontiĝoj. La unua estis en Benino en oktobro kaj la celo estis pli preparita la alia etapo. En aprilo estis en Iofo en Italio kaj partoprenis dudek kvar partoprenoj kaj estis profesiaj trenistoj kiu trenis fakte junula esperantisto por que poste ili povas ankaŭ treni aliaj esperantistoj kaj ankaŭ povas prepari eventoj kaj povas paroli kun publikoj pri Esperanto aŭ organizi tiom diversaj aranĝoj. En aŭgusto estis kiam diris Jojo Joko do en Afriko. Kai dum la oko yoko donke alla projekto estas du dek kvar partoprenantoj kiu fakte proponis trenadoj sed ankaŭ kvar ok partoprenantoj kiu povas iri senpage do ĉar estas la unua fojo en Afriko kaj post en decembro estos dumies la lastan parto de la projekto kiu estos mi diris la rezulto de la projekto. Do dum jes Teo kaj la partoprenanto proponos kaj montros al ĉiuj la apo, ĉar unu celo de la projekto estas krei apo aplikaĵo kiu ĉiuj povas uzi, do estas en Esperanto sed aliaj lingvoj kaj la aplikaĵo estis kreita de estos fakte ĉar ne estas finita de Etchei kaj poste Etchei jes kaj poste ĉiuj povas uzi ĝin kaj povas havi konsilon ankaŭ por prelegi fari aranĝon ktp kaj ankaŭ la projekto permesis krei la retejo kiu Jojo montris do estas akademio kaj estis farita de Mathieu Desplantes, kiu ankaŭ estas esperantisto, kaj do li kreis la retejo en ordo. Li kreis la retejo kaj li povas havi multaj da iloj por jes lerni kial paroli, kial aranĝi, kial tiuj iloj ke vi bezonas por fari bonan prezentaĵon kaj ankaŭ en la retejo vi fakte povas kontribui kaj proponi ideon aŭ enago se vi havas. Vi povas sendi retpostmesaĝon al trenado@teo.org kaj paroli kun ili se vi volas sigi la enago. Do por la projekto Teo ricevis grava budjeto de Europea Unio kaj ankaŭ de donackompanio kiu permesis do kovri la vojaĝkosto, la pago surloke, organizi la trenado, pagi la trenistoj kaj krei la aplikaĵo kaj la retejo. Kaj vi povas vidi multaj da bildoj dum tri eventoj, do en Benino, en Italio kaj en Afriko. Do estas multe da paperoj, da skribaĵo, da jes da prezentaĵoj kaj estas ĉiuj partoprenantoj. Do kiu ĝi estis? Estis en Italio. Ah, Jeremy. De Burundi. Jes.
Ĝi li partoprenis al la projekto. Kaj do vere la celo estas proponi neformala edukado kaj igi trejnistoj kaj ankaŭ formi novajn esperantistojn por por fari aranĝon kaj disvastigi la lingvon. Yes. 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 Yes.